Sîbê min firreya Xwedê ji min ra lep tînê Mengolê xwî şêrînê Şansê min jina heya Nesîbê min firreya Xwedê ji min ra lep tînê Mengolê xwî şêrînê Şansê min jina heya Nesîbê min firreya Xwedê ji min ra lep tînê Mengolê xwî şêrînê Wê mengê şemûtî bi min xwe ra werretî Mehraciya xwe lê birî û min ew soz nebir serî. Heya min asmangê ez im miho me miho Dilê çavê mengê me û qajikê devê Eyşo Her siba wek eskera Eyşo dibê ka pera Ma xirabê têr nabê êrîş dikê wek kura. Heya min nas nake ez im miho me miho Dilê çavê mengê me qajikê devê Eyşo Her siba wek eskera Eyşo dibê ka pera Ma xirabê têr nabê êrîş dikê wek kura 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 Êrîş dikê wek Tu zanî kurê min te ya tişt min hene ez dixwazim ji kurê xwe re bêjim. Tu zanî lawo te ya îro silamê malê tawî. Erê? Te xweş hat ev gotin. Îro zilamê malê tu yî kurê min. Û tu bi xwe zanî tu piştî ji bavê xwe re te ya. Û tiştek di vê malê de bê kurê min çênabê. Ji ber ez zanim tu zilam î dê cihê bavê xwe bigirî. Ji bo wê na te ya tu bavê xwe nas dikê bê ez çi min layê min. Ez bavê teyar im. Ez xwediyê mehîna boz im. Ez mêrê di sed mêrî me teyar. Êca ji bo wê ez te dibêjim kurê min divê tu şûna bavê xwe bigirî. Lê teyar ez dikim û nakim. Îro çend ro xewnên nexweş ez dibînim teyar. Xwedê xêr bike abo. Na mirçixê. Walla va pira min jê mû bavê min bin guhê hevdu xistî teyar. Nîvê şevê wek kabûskî têne bîra min teyar. Ax ax. Va na ber çavê min û teyar. Ji xêra Xwedê re deh çewanê min hat di malê de hebana teyar. Ez dikim û nakim ji bîra min naçe. Erê erê teyar. Ya ma pereş dikin sereyekî kurê min. Te çi kê we? Ma ne ez te diştexil bikim. Hepsine ne? Yani tiştexil ya bavê xwe qet kir çê dibe tê. Ne tu fikir. Tiştek di malê de nema teyaro tu pê nelîstî li ev mabû. Her tişt te xira kir teyaro li ev. Kurê min ji entîkê got min ji dinyayê danî neqandin anîn malê ev mabû ya got min ji Stenbolê anî. Çavê te nê tu jî xirab kir. Min got ji xwe bişixul bişikî. Ê kurê min ji min bêje ez ji te bişixulînim. Ma ev jî sinetê te ye karê te ye ya bênamûs. Law ez dixwazim te bikim zilam zilam. Kuro bibin zilam û bikev nava gund herî civata nava gund herî oda rûnê bes kurê bavê te ya bim yewar. Berê devla te bişev te ji xortê gund yewar. Yewar fêm bike fêm bike. Walla lawo tu nabê zilam ez ê bi şeref kim tu nebû zilam. Vedat! Yanî dinya xirab bû got bêje min ji ber te xiya bû. Çete malê û haber dere gurê avane. والله تخش دكي ويتهرب من الدنيا دنگي تلاو أصلا كتوي كره كتو جي مالكي ميربو لوحدي حدا مالكي ميربو كتو. بس مش بود يا لو چند ما پر ندیدنا گلو مشکا خواری گلو تو پشکا خوار گلو هلکا دسی یا وای مش ما پرانی تیار. يابا طرخ شوية طرخ عليه. مش بيا واكريا والله زيد خمس بابي تمية وهل تيارو تجي باش باقي. والله تجيب لك بس الفوقي أصادم. مش باقي. كسر كسر. لا لا. أشبوك من أشبوك إياك أشبوك أنا بناخد چطور استوانا بجوا من جشورا پرابش من بره گفتنا دبه هنگ دکنی هنگ دخور دبه جامی پراشی بگه خودش جا که دستادم بس بس بيش دقيقة متى بسكن انه بيش دقيقة. عندي الدني بالطيار أنا قاعد إشخانا أختي حنك أختي حنك سياس أختي سياس حنك أختي حنك والله جرح المخيمي حنك حنك بارد مني يا كوتشك. ما أبي حق أبي أقول لك حنك أباربكي أبي أقول لك تخينك أبارك نانا بخي طيار بخ كل بخ. خطير شخيرا خديرا ما دخت شوالي مش بعد غباني ما حرام مش خديرة وقف كير هي والله حرام يا حرام. يا في كسفنا بينك شباب التقينا أوه. يا قرين أنك بابي تكاري ولا بين سلامة بكشي إيه؟ يكنا لازم أنا تبصريخو كي تهري قيزا كيش قد كارن بيجنتنا أسبابي تمي يكنا ددو نابوس السي از بقسم النبي خديك مزيد وطاطا بحفده والخفص اللازمين أسباب التمي والباب الطيار. كل خيطك دي كسنة طيار. هذه مكر ميكو شكان الطيار. كريم. يوم أبقى شيء بك. أبيك دو. بك. كرسي بريا چرش باری طلب کنیم. شخيرا خدنا. Ana deh çawa ji van ava min bê ne çi ecêb rakiribû. Arê arê we arê arê we. Eyşo teyar. Wela tişkî dî hat bîra bilayê min. Devê sindoqê me vekiriye vekiriye. Çima deftera xwe me vir naxîne em mezênê bê bêgdarê me wextê wan nêzîk nebû pirê me li gel kê ne li gel kê ne ya kurê min. Te bê çi derxin? Hingê. Çi ne ne? Dika teyar dê yek bi yek kurê min ji barê xwe bixwîne. Tu ser kesî neqibêzê ez ê te gurê bima. Ev? Ah. Çi bû lan? Asê bû çû. Me kire çi? Wela min xweş kura anî. Bravo. Mîadê min û te mane deh roj. Sibî tu tilo ma neke û tu nebêje babê te ya ji min re nebû. Berekê li berî deh roja tu hazir bike û tu sax. Ma ne belaş e belaş e. Ama ez ê heta sibî xwe pêşxim. Amaro ma te zalla te meclisi here kuda amaro. İş belki la. Wala de dünyayı berçabe tırıştım amaro. أهلا وسهلا بابي طيار. إيه أهلا ونا وسهلا. بابي تلمانا كچي. نا بابي من المال. خديو تخولد قرمچيني. ليب شرفة من توك سيرك يسيف. تقولش بابي طيار؟ ما مقولش مقصد ما شلش خديرتين مظلومي. لتجاري من بهوار نتكر خوشك ولا هاتي. شو خديناك تلا قلت نادريجي. سالي حرب تناكني لازم سريتني دلالكم قامت تخط حرمي تي وشك تربلي آه بابي أو بدالة من جدينا برادة هركس شمتك يا حقيقة اشتغالية برد وين أنا لازم. كيف أزني قلت كيش الكابين معك. ما غير المال أو غير اشتغل. إيه قبابي من المال إن شاء الله اشتغل قبل أبجيني كبر طبعي سبيكر أنا. تلبر هيدي سبيكر بين اشترسا خالتي كان عيشو سبيكور مثلا تي جمع بخوانا ندردر. دوار اشخرا صافي بكر دوار اشخرا صافي بكر الدسنجي والشيرنجي. والله تزعم زهمولي جبرتا وكان زلامي وكتا أقول خرابو. دبر قد كان باخا چكا چكا كنا وخوا تلقان كاوي عيبتا قدات بشي. خبر عمله قابا قرون سلف وربا يدكين وورقات الورقات زيح هاي مازن أول شخدي بتسم باب الطيار وأدر يما حشتار كتير كتير. آتلت قري أي باب الطيار آتلت قري أي باب الطيار. Bi ser halê te û qenciya ku te bo dikir navê diziyê jî pey te ket. Wela bo gelekî baş e. Wê gelek nav pey te bikevin xwediyê qenciya dil bi rehmo. Ji gava gotê bîra mû heta niha em ji bin deyna derneketin. Te dît bê qenciya te çiqas xuya ye. Dewin berê bê qidoşin gilokê, tu çima va wehza li bavê xwe nakî hey keça Emiro. Gava bi perê camêrê weke min we ji min standin bavê te destmala spî da serê xwe û egal bi ser de xwar dikir. Ma te jê re nedigoya bo tu va çixarê biha ji ku divexwê. Dûre ji bîr neke gilokê, ev cilê got tu pê sitiriya ji perekê min in. Îca tu hîn diştexilê. Ez nizanim çima xwe bi te re aciz dikim. Ne bavê te min mala? Na. Ha! Aha! Berê gotine tu betala re bikeve ştexaliyê wê te ji xwe re bikine şixul. Di Xwedê bikin gotin vê derî hişk bibe bi cahê Ehmed û Muhemed. Wê tu bavê xwe bi qurbana bibin bi cahê Ehmed û Muhemed û Xocayê Xizir Serdarê Ewliya. Emero me te îşev şeveder nemînê ez ê bi serê tenî delalî bikim ez ê hatina malê lê bikim jehr jehr. Zimanê gilokê ji ser min dirêj bû. De baş e Emero. Ya baş ew ez biçim ji xwe re doşekê û bi helîfkê bîrma devê deriyê te razim. Wallah ez ê hatina malê te kime jehr wallah Emero. Gilokê tu jehr miştexanî. Mala Xwedê re be. Baş e Emro. Xazê mezin bi te dikû ve çê malê. Ew jî çê. De bila ne Emro. Werî lê lê, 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 werî lê lê mayê. Wah! Ya bavê teyar me hevqas jî xweş tê mal xirab. Lokê! Ez xelatêm xelatêm awara mîro werano. Ez xelatêm xelatêm yaz dişer me gel botan. Bavê te nas keçê. Na, ma nehatin te vê derî ye. Ma belkî bi ser dîwarê hewşê de hatibe gulokê, lê ez bi serê te nî delalî kim, ez ê hatina malê lê bikim hesret. Ê de baş e. Çavê te jî ji deriyê me bi hinek deriyê me ji te Mîr Mistefa Beg lo Mîr Mistefa Beg lo lo pîsê mamo lo Mîr Mistefa Beg. Her wêlî wêlî lo Mihoya wêlî Mihêza vaya lo da bişne xêrî. Erê Emer, te kezeba min reş kir wey Xwedê Teala kezeba te reş kê law. Ya baş ya bas kêlîkê çavê xwe kir ma emrê tê herî ku de. Welleh tu ji destê min nefilitî îro welleh. Were ku bêştir nehêlî. Çi bû? Wela dengê tiştekî hat. Amaro xwe bêştir nehêlî Amaro. Ya bay dîsa bira xuya ê nehatiye Amaro. Xuya ê Amaro nehatiye. Ya Amaro ji Xwedê ji te nehêlê Amaro. Wêla Xwedê ji te nehêlê got ez xist bebê. Em halî bela Amaro. Ukrayna xerab o ez vê xay stadiyam tu vir çi dikî labo. Qet nabîne çi dikim na. Qet nabîne qet nizane ez nobedarê mala Amaro me bênamûso. Ê qet ji xwe setê. û tî ji xêra Xwedê re zimanê te jî wek emelê te bar neyaya bênamûs. Îcar çi emrê te ye heta bak. Kura fara farqa ava serê te ye û cem gotî bera nesekin û were malê. Çi? Farqa ava serê te û cem gotî bera nesekin û were malê. Ya te gotiye ber nesekinê were malê. Law Amaro Xwedê da ciya te. Duakî ji Eyşo re bike law Amaro. Wallahi got bû bana teyr jî îro te ji destê min netifilitî. Ew teyaro. Bila wek Amaro perê min bixwin û tu ciya xwe Eyşo jî ji xwe re wan mezênî. Dekar sikura xwe bişkê wer. Wer raj vê doşekê vê balî de wer. Firqa va serê te ya. Alo, ez derê xelkê razim û xelk perê min bixwin ferqa serê ava serê te û ciya te ya. Herdê bide pêşiya min. Gulê! Wa Gulê, tu li kurê law? Ha yabo ha ha. Merhaba ji te keça. Ehla û sehla ser çavê. Ma dengê te wilo yabî. Birê keça em hingî îro cixare vexwarinê dengê min ketî. Kesî min nepirsî law. Ez dexîlê Xwedê û dexîlê te min yabo. Te me ji bavê xwe ya xelas La kir. hewle wela. Te dîsa wê bav hatibû vir ne? Te li derî nedî. La Allah keça min nedî. Xwedê ji te xalîk nema got ji me re nekir. Xwedî te birî ta bê çi ker derî ketibû. Xwedê ya wî jî min radiya dilê xwe lê kir. Te hayîne keça min. Çiro bêzlankî mezin e û dora Xwedê heq e law. Heqê çi? Zanê pê got xelkeke erd ceme tune yî. Pere serpanê genim da te. Ev ê wilo cihê wan ne li erd û ne li ezman hêdê. Ne ji neçarî wilo kir keça min walla ji neçarî bû. Ji neçarî, ji neçarî bera me ax bixware û me cilekî nekirî xwe kirbana û em neketana devê zilamkî wek bavê te ye. Te 20,000 cem wî anî li te kir 100,000. Dîn ji ku, îman ji ku, îcar ti şixulê me nemayê ku herûra bi eta bavê te ye li ber deriyê Ê me. bes! Bes keça min willa te ez kuştim va gotina. Qey dixwazin xwîkê te hemştê xwe law. Zed bavê xwe nas dikî. Wallahî wallahî got vê carê bê û ez li mal bim Xwedê li min û wî re mezin e. Te ji xwe layiqeyê bavê min meyzêne. Ana bi ser deyndariyan me. Tu dixwazî bavkî din jî me bike. Am kêmî vê bû. Got te destê xwe bi yekî wek bavê te ya biherimîne. Ka em çilo bikin keça min? Em çilo bikin law wallah re ji ber me hatine girtin. Xwedê re ji ber me hatine girtin. Xwedî ya bû. Xwedî ji xêra Xwedê re. Me paş ber deriya camê re kirba em neketana tonkav îslamî hetikî bin. Keça min. Divê bavê xwe swara kuşt xwe ya kuşt. Lê em pirsna me fêde dikin. Şevşevka baranê lê min hêzdê bû. Ez xwe nava çek da pelika vê bikim. Teyaro, wa teyaro, ka me yê der navê kê kurê min? Gotara çêra lo lo zeqnebot çapalê heram. Açık peyva çû bidevrêne. Dama ser xwe ya bê edeb. Dîsa bînar alaqê dîsa. Açı dêj miyaxî. Kamê ze gavnavê kiya. Allah. Gelê. Hasan Şivamoki. Ki? Hasan Şivamoki. Hasanê Ayşoki. Ne Hasanê Şimamoki. Sereta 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 weka Şimamokekê. Hasanê Şemokê kurê Ayşo. Kamê cê bê çiqas lê û heta kengî. Aa ez kizanim. Çilo tişku zanî. Tişku zan ma tehlike de nedayîne kurê. Belê ê de bêje. Kuro de bêje. Heyî emrê te ji min re bê. Estağfirallah. Estağfirallah. Ez ketim li ser riya vê hecê ez dema karim nefra jî lê dikim. 100,000 heta heyva 80. Xelas. Mala te ne ava. De îca yek bi yek ji barê xwe re bixwîne. Nuradîn. He? Nuradîn. Nuradîn? A. Dawa navekî di ser me derbas nebûye tu carê. Baya belkî car û davê hêka. He? Mekteba wana xwe. Wallahî jê têla. Keçê wa Eyşo! Keçê wa topek lê ketê. Eyşo! Keçê wa Eyşo! Xêr te çi divê hecî? Keçê niha te Fato we ti pere biriya xwe de danahineka. Ez ê çawa pera bidim xelkê bavê xwe ya? Perê min ji ku? Çima? Ê keçê navek bi me re derba navekî gelkî ecêb e. Karê me jê bê ev navê kî ye? Navê kî? Ka ka pera rokin. Ka kîjan e? Ana. Ha? Nureddîn. Çi? Nureddîn. Nureddîn? Û lê lê kinê lê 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 mala min ê way way Bav dela lê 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 zeriya min ê way way Lê lê kinê lê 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 mala min ê way way Bav dela lê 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 zeriya min ê way way Wez kênika lê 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 bavê xwe bo way way Wez dela nanê Weyla Xwedê rehstandî Nureddîn te ji min re kira Nureddîn Xwe got xwendina te ev xwendin mêre gelek navê ecêb bi me re derkevin. Te xwendina kurê xwe dît Eyşo ne Nureddîn ji min re kire Nureddîn. Ya ya Xwedê rehstandî. Hep hep ez min nebînim. Ev ji xwe ya ya bênamûs. Têra xwe pê bî. Ê dika ya Eyşe ta. Ê ya gurçika min û bavê min î. Oh! Keçê bi Quran ez eşte dikim. Deka îca tê bi yek bi yek ji min re bixwîne. Ji te re bixwîne? Belê. Ka? Ehmedê Xeco. Ê çi Ehmedê Xeco ya Eyşo? Te jî wek kurê xwe kir. Li ser pamboya, li ser genima, perê heynê ne. Ê çi ne ya Eyşê te? Perê çi ne, perê çi ne? 100,000 li ser genim e. Ê. Mîadê wî heyva 80. Ha yekî dî? Yekî dî. Yekî dî. Newafê Hemo. Ha. Bavê te ya. Ev bi te ciya pere lê ne? Ê. Ez zanim mîadê wî kengî ye. Mîadê wî cîk jê heyvê 5,000 divê bidê. Ha. Û yê dijî li ser pêş topan bûye. Belê. Wa. Perka vî camî cî niksan pêş tîr nemaye. Keçê ne kurê meqbûla korik bî. Beryana bi xwe ye. Ê ecêbayî nemîna. Li nav pelikê wî bigere ez bawer dikim kaxezeke dî jî bi navê wî heye. Pelikê wî kanse. Ev tê van xeberî çi kirî qey? Xwedê keçiko heta bi qirikê jî ketiye nava perakê. Cê 5,000 wereqa bi peretî jî mistandin. Ê? Mîadî wî hat jê nehat bidê me quliban li ser pembû. Dîsa jê nehat bidê me quliban li ser genim. Genim û pembû, pembû û genim hetanî rê di perka feqîro de nema. Ji Xwedê re guneh û robarê te ya. Bila xwe veke, ji destê wa tê serê wa. Bila nû nû nabê. Herêkî dî. Yekî dî. Îî Babo. Ew çi bû keçê? Ev navê ha ne navê birayê min e. Kîjan e? Pelka şîn e. Belê. Belê. Di ser wê ve qenciya ku bi me kir û alîkariya ku dida me, te çi navê jî daniye? Ew berê bû Eyşo. Em kurê îro ne. Tu zanî silav sifra hazir e Eyşe ta. Sifra hazir e? Çima tu nabê evan perê heram yê rehmet dilê te nehiştiye? Tu mala xwe xirab dikê. Wellahî zilamê dil bi rehm nînin. Na na xuyayê tu gelkî dil bi rehmê. Keçê wa Fato, wa por kurê Fato! Xêr e dîsa Eyşo çi qewimî dîsa bavo? Kaxez Xurmeyzê, bavê te ya navê birayê min jî di nav rêza deydarê xwe de daniye. Meze keçe tu rûnê ha û ştexalê ji devê te dernekevê. Bi qesema navê Xwedê ku tu biştexilê ez ê te gurrênim. Ê na wella ez ê biştexim got min dareqîne. Sed qenciyê wan ser te hene û bi dehê cara alîkariya te kiriye û ji xeynî wilo çilo bi xarê zarokê te yê mal xerab. Dê bi hemiya bê çilta. Dê! De bêje! Dengê xwe hîn jî hilbide ji bo tu wêna li min sor bikê. De bêje ey zimandirêjê! Xebera te ye. Ya divê meriv li gor çakûçê te ne xiyal meriv zimandirêj e. Te bi Quran bi Quran ji vir û ba mala Xwedê te aîl e. Çima ma min dar li destê efendî dabûn go bikin deyna? Yan pirik serê efendî ve ne go ez deynê xwe jê bixwazim? De wê heca go te lê dikiriyê got heriyê. Sal 12 meh bûn perê wan mebûn. Lê ez qurbana Xwedê bim. Ew misîba go hat serê layî, ser xwe bin xwe dayî û bi ser dijî bûn deydarê wek ke. Ewilo xanim ewilo debêje. Goz tiştê mala birayê xwe dibêjê ji min dibe tawadariya wî dikê. Ma perê wî jê te nebûn hecî? Na perê wî min bû, ne li min bû. Wê wa pera deynê wek ku tazî ji ca xwe re çêbû. Îce ne hewciye tu fatokê wilo berpêka bibinê. Meyzênê bê çiqas lê û tu sax. Ne di meyzênê û ne ji min lazim. Ka mece keçê Fatma çiyê? Ka tu meyzê bê çiqas lê ye? Li ser 10 ton germê şîn heta meha heştayê. Ez zanim li ser 10 ton jehr e. Pere çiqas lê ne pere? Pere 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 75,000 75,000. Çiqas? 75,000. 75,000 û heta meha heşta. Bi telaq wê serê min di kevirê hecê de bê wê mîadê xalê zaroka werê. Min çi mala xwe bi destê xwe xirab kiriye yaw. Tu zanî Eyşo, divê tu 150,000 wereqî tu ji birayê xwe bistînî. Êê babû! Te ser ji birayê bistînî. Manayê vê qesê em di guhê gavê diştaxilin. Guhê gavê guhê kerabê. Ez ê fêda perê xwe ji birayê xwe bixim. De bes Eyşo bise wî ji min bihîr. Bavê Teyar, Xwedê ji te razî, ma ne berê te li hecêyê, gerek tu tobe bikî, tu qewîtiyê xwe bikî. Meriv nizane ha bê ev riya dirêj bê çi li pêşiya te ye. Gelo tê vegerê, tu navegerê? Na na ez zanim tu naxwazî ez vegerim Fato. Wey Rebbî devê te pişkê û tu kakê xwe venegerin Fatokê. Keçê ji dûr ve ev pirik nava pê me din. Hesabê selef û ribaya xwe dike. Ma gelo di veger û nevegerê de fikirî? Axe! Divê tu bêguneh her hecî. Delal ka wî jî piçikî li min guhdar bike û guhê xwe xweşik bidine min. Niha got ne ji bo wî gunehê min bê. Niha ez bi serê bavê we kim çi şixulê min li hecê heye. Dûra dibêjin ya Eyşeta, ya Fato, dibê ê got diçe hecê wek zarokî nû ji ciya xwe re çêbê, welê bêguneh dibê. Ya Eyşo. Rast e. Lê ew heciyê ku bi nêta safî û ji bo Xwedê diçin hecê, ne heciyê weke te. Tiştê ez zanim iştexaliya bi wan re pale ye xwe. Ka va pelka bidin hevdu tu sax. Tu zanî Eyşo. Got ji we bê hûn ê heta bi firaxê mala min jî bidin mala bavê xwe. Tu zanî got birayê te xwe bavêje pişt dergûşê jî ez ê perê xwe jê bistînim û ez ê fêda wan pera jî jê bistînim. Tê wilo jê re bêje û tu sax. Li hêviyê be. Otero! Teyaro! Lo! Başa ma çim te qeyli hol. Bileş! Mesela واحمرو حمرو واحمرو يابو يابو يا بو كرافي خبدان كتشي إيرو يا من شباب الطيارة ويا من شباب التعمى عمرك هيك هيك حرام كرمان يا عمر أزباور كم جرى بري بيجت المال بو ليه كشكات تني تروين تقو بابي من المال. چی بێژێ سەرسێنە ez hêvî rica bikim bo Xwedê dergê xwe bidin me. لو لو. Em ê her hundir bêna xwe meselê hel bikin. Henî bi cîran me guhdarî semban xwe. آه عيبة جيران ما قدر يمكن براكو. أبنان نالك مسألة وببهنا فرا حل نابي. از بشرفة تكن قطوة فرا بخوتيني تبخوتيني عمرو. Kafî ser çayê be, şekala te serserê me. De bisa eştar bêje. تشي بيجي يابو بخودي مال الطيار قلت نها مي وباغي مي وزاروكي هندر بشاب بقوليني لها ترنيني خودي ما كلمة كابينا إلو تيدكاني عندي. نولا وإن بدي تشيب جدا يعني بلوكي. از بشرفة في بابتك ما زتش درا فرا بدبن. شعبي بابت تليا تعبان منه وزاروكي من. تقولوا بهساني بخي عملو. أبوك ما أنا يا شلون؟ شو أنا وقتها يا يا كر. Bavê teyar. Tu biya Xwedê û ya mitkê em ê bazarekê dî bikin. تيجي بازارة تيرا بكي يابو ديسي والله هم بري تقنيني. ها نوكات زاني قلت تقنية بلوكي. شما قابا وپرش ممستاندن و پیخانی که خو خوش کر تمریش که سور کری تا پیخوار جلی خوشک تر خود کرن و چیه نه چیه حتی مها حشتا شما هنگی تا بلا بتقارن ادبر گلو. Bavê teyar. Heyra. Wallah heqê te heq e. Xwedê heqê te heq e. Lê zanê got îsal براكو حقيت حق وصال ومال مش باقوتنا تيخوان تشتكي بيجا قواسبي بحور ببن. Xwedê birato. Çikî got tu bê bawer bê ez jî pê bawer bim û fêdetir ji nû te re ji min biqet pê ser pembû. چه؟ Biqet pê ser pembû. نوروز قام حقيقه إيش بنت لو بادري دري مدا بن مزريبه تيارو بكنا كريم بكنا أنا شمعتنا كني تقها حقيقه كريم أنا ولا تقاها. Na ez bê heq bêjim bavê teyar te got çi؟ براكو دي سوا كان هاي. Na na na. Vê carê bi şeref û soza me yê berê. Ne hewcî tu tu sonda bixwe û tu soza te bidê. Tiştekî bêje ku ez pê amin bibim. Ez bavê te ya. Gulê tu çi dibêjî? Tu çi dikê keça min? Gulê tu çi dibêjî? Tu çi dikê keça min? Gulê çi dikê? Gulê ji bavê xwe zilamtir derket. Erê wela got xwe bide berdana pera gulokê min qebûl e. Erê bavê te ya. Ez serê te li ba min heta tom bû. Heta kengî? Heta tom bû. Heydê te ya. Heydê kurê min de pêşiya bavê xwe marin maleke dî. Ez bi xwe giham heqê xwe. Heydê te ya. Heydê kurê min. Gulê te çima wilo kir? Te çima wilo kir keça min? Ji vê riyê pêr nedî diya bû. Ji vê riyê pêş xwe nedî. Ji niha heta tom bû. Me pere peyde kir, peyde kir. Me peyde nekir. Yan me xanî bifiroşin û yan jî ez ê wî. Na! Na! Çima naya bû? Min te wir anî serê me. Min te serê siretê anî. Min te ez kirim vî halî. Vî çi dibe na? Na! Na keça min. Na law! Na! Na gulê! Na law! Ne bi devê vê demançê ma perekê me xwar ba li hemû. Destek bir şey değil. Haydi kurê haydi haydi. Haydi tu xwe gelkî neqeherîne. Baca ta zehmtiye kurê min. Erê û çima çîroka ji re nabêjin? Me çi xema we û bavê we ya? Bila xelk perê min bixwin û jî rûnin xwe bitirtinînin çîrokê vala ji xwe re bêjin. De baş e Eyşo. Me çi ji berîka we çûya? Keçê Fato te êm dawî pezî. Na na fînhara Te ra be ser xwe çêtire sûrafkê vala Emero serê te vedirxî. İnşallah hûn ji mala Emero tê. Erê wele min ji mala Jehro ve tê. Heqê te de ye. Di heqê te û kalkê te de ye. Kaş xêra Xwedê rojekê li rojaveka serê te şikenan dibe a baş bû. Bi desta bide û bi niga xwe bikeve. Îca ka we çilo kir? Ma çilo kir? Xwedê Eyşo me yê qurban li ser pambû. Belê, belê. Li hêviyê be. Gote çav pişta guhê xwe kir te çav perê mala Emero te nekir. Kesê dev jê bes kara bê hezar şixulê me heye. Mala min ê tê peradî ha ha. Erê me çi ji we çûya? Ince xwe li xwe bitibtibînin. Me çi ji we çûya? Kira peyano! Ha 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 û serrafiya bavê min mehbûçî ew defter. Neke me ka ji min re veka me zê bê mîadê kesî dî nehatiye wekî Emero. Dê kurê min. Ya ya sîp na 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 ma ba ma li min got ku xwendina te ev xwendin bê wê gelek navê ecêb bi min re derkevin. Ma û ji hera bavê min. Qurbana zarokê xelkê bûye ha hanê. Ez jê re bixwîne diçe pelkayê nasîb ji min re bixwînê. Meha! Meha! Rûstexê ez da bixwînim. Ê ma tê kê werê law teyaro. Ma tê kê werê. Behsa cam nek a. Min xelkî behsa ca te kiriye law. Heya gir mala te keto min xelkî behsa ca te kiriye. Xelkî behsa ca te kiriye. Keçeva Ayşo! Ayşo! Çay dîse. He. Çay dîse na. Ev çi perkaya nesîba? Ma çi perkaya nesîbe? Min ji xwe zarokê xwe kişandiye. Belkî ji binê qesîsiya te derkevin. Hay malê xirabê. Wê agir bi mala te û bavê te ketê, berê min vê riya pîroz û tu çê ketê ya nesîb bişênî, ji xwe perê heram ji min kêm in. Ê ne mala min e, perê te helal e. Gêsna çavê xwe ve nabînî, kurdiya çavê me ve dibînî. Behsa perê ser qurbaya xwe nake, behsa perê ya nesîb dike. السلام عليكم. وعليكم السلام. Xwardê, tu hewola xwardê navbirê me? Navê xwardê binivîsîne û mezêne bê çiqasî pere dixwazî. Ê xalo ez nehatim pere. Sax rebî. Na xwe tu hatiye çi la? Ê Xwedê xalo min bihîstî te îsal her hecê û dilê diya min jî di hecê de heye. Çi? Min bihîstî te îsal her hecê û dilê diya min jî di hecê heye. Min got hema ez dilê wê nahêlim xalo. Yaro, yaw rojê ve qelka bide ewladî, îca çi ji min tê xwestin xwardî? Xwedê xalo ji tu kesî amin nabin, ji te pê vê gundiya xwe pê re gel hecê. Ji ber ku te û bavê min hûn wek bira bûn. Çima tu ê keyî xwardî? Ez xalo, ez kurê Hemedê Ferhano me. Kî? Hemedê Ferhano. Niha tu kurkê Hemedê Ferhano yî? Belê xalo. Tu kurê Mencê yî? Belê ez belê. Oy bira, oy bira Muhammed'o. Çi xalo? Bila me got ez cihata nebime hecê wekî dibe hecê. Wey sed rehma Xwedê li te bê Muhammed'o. Car ji min re digot digot bavê te ya xwedî kî min hebê tu yî. Heme înşallah hîna cihata li ser xwe bê law. Elhemdulillah xalo welahî can ser xwe ye. Nexwe te got ê min cey xwazî. Lê ez demî. Ya ehlen û sehlen û gelekî bi xêr. Subhanallah xwarzê xewnên jê hene ecêb li ecêb. Yaw doh em av di xew de dî. Xwedê xêr ke xalo te ciya min di xew didî? Na ne ciya te bû lê min didît ez û li hûrîk li dora kevirê hecê ji xwe re digeriyam. Ê mana wê ew hewrê ciya bûbû xalo? Bavê xalo heger ciya te min ciya birê bê wela ew hûrî ew bi xwe bû. Ê welleh ciya min min ciya birê. Ê bavê xalo. E. Wellahî tu bi dest û linga ketî xefkê. Heger tu çav pişta guhê xwe kê, te nema çav li ciya xwe kir. Ê xalo te got çi degê te ne tê bi xwe bibê te bi xwe nabê ji bo bizanibê. Şêwaz nabim. Pey çavê te le ya rehmetî di tirbê de ji min bixeydê. Bi qesema navê Xwedê ku ez wê kolîka xwe kim ez ê wê nabidim. Ê nexwe xalo ez ê rabim herim qaxet maxetin wê hene ez ê hazir kim. Na na beriya qaxeza. Pey ez û ciya te mehra xwe bibirin. Heylo mehr jî heye. Na lo hema mehrek wilo sivik ji bo nî helal û heram birazî. Birazî? Ê nabê ku ez û ciya te mehra xwe bibirin nema kêr te ji te bêjim xwarzê. Ê de xalo niha bi xatirê te. Wey ser çavê min. Bi ser xurbî. Wey oxir bişta. Wey tu ciya xwe min cê têl va her du çavê bikin. Tu tirba rehmetî ke tê gelek silavê min î gird gird tê li ciya xwe min cê bikê. O oxir bê ji te re ya bo. Oxir bê. Subhanallah. Subhanallah bavê te Xwedê daye ciya te. Oxir bê bo. Kuman babo nehatin. Ya hewlil wela. Wallah gelkî xerîb bî. Ya Xwedê zab cam jî. Ya dê. Dilê min ji min dibêje tifaqin hatin serê wan. Keçê ya dê. Xwedê gol ser serê xwe bê wê were. Îca pirsa te ji bo çi? Ya Rabbî bayê ser bavê te ya vedê. Zêdî bavê te heyra wallah tê me koca nerwit ka. Bilezê ez qurbana çavê te ma te bilezê. Ne tu nizanê bi çi agir di dilê min de ya. Te got te got pîrek hurmeta kê bûya bo? Ah hew mala te çi nebê me hev qasî dikarê pey pirsa kevê. Pîreka rehmetiyê bi Hemidê Ferhano ye. Wallah min nas nekir. Sibheq ji gala. Yê hineka sêçareka diwa. Yê rebenê Xwedê neyî. Dîsî de dê bê te topekê ji wan çavê xwe napêjê min jî. Wêla nemaya. Ma ka çawa da te çavî lê bikin? Ma xerab ma topa zikarê bişkanê. Kuşka min cê. Malê. Yadê, yadê mizgînî min te bak hat, bak hat. Ahla ve sahla. Selamu aleykum. Aleykum selam. Selam bise hêdî. Bak bise. Ah kerem seyda. Ya pişt kala. Seyda tu bi ocaxa xwe tu piçikî bilezînî. Seyda kerem seyda. Te got mala mincê Elman, malê. Baş de Xwedê bike. Em jî dixwazin gol mal bê. Xêr hatin. Xêra xwe xêra Xwedê li te bê, şera Xwedê ji te razî bê. Rehma Xwedê lê bavê te law. Xwedê te jî seyda. Kerem bike. Razî bê law. Kerem bike law. Ka bûk law, ka xwişka mencê. Ez wekîlê wê Seyda. Ne law nabe, nabe divê ez gotina wê bibînim ha. Çima nabe ya Seyda? Çima nabe ez qurbana te ma? Yani divê destê wê bikeve nava destê te. Ê bi şeref min te pêşa nekir. Ê ne nabe bavê te ya, nabe. Divê ez gotina wê bibînim, ji bo gotina berdanê di destê wê de be. Belkî tu li hurmetê asê bû. Min çi mala xwe xira kir û min ji te re got were mehra min bi bira. Ez nizanim bê te ev ilim li ku xwendiye Seyda. Raba yabo raba. Bêje ciya xwe bila xwe hazir bike em rê me ji Xwedê û ji vî Seydayê re. Ya Xwedê. Ya Seyda. Di berê pêzanê bê ez çi mal bim di destê pîreka de. Îca tu dixwazî telaqê berdanê jî bixê destê wa. Hine bavê te re jî te nas dikin bê tu çi malê destê pîreka de. Tu dixwazî li hurmetê asê binewlo? De nalo, de nalo, ez bi şerefa te kim newloyê lo. Şerefa xwe sond bû. Ya ya ne tiştek. Kaka, xwazê wer destên bigirin bibin malê. Çi ji min lazim serê xwe têxim bela bavê te yardê. De karûnê lo, de karûnê, de karûnê, de karûnê sexrîtan nabiçe melakê ziltikê de karûnê lo. De karûnê Xwedê ser razî de karûnê. Ya Seyda, me ne meştergo bî pîreka çi tanî serê min. Îca tu dixwazî telaqê berdanê jî bixê destê wa ê te ez kuştim, ez qurban. Ya Xwedê ji te razî, wela nabe. Na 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 bavê te na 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 na. Ya çi nabe heyra te çi nabe lo? Wela te ez kezeb qetanî kirim ha. Kerem bik Seyda kerem bik. Ka te sê te sê deka. Ne te xalo ne te Seyda. Turûnê bavê te ya turûnê. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حيرا ريز كورم لبده جرام الفي مالينان خواري بابي طيار تروني إن الله مع الصابرين. Xwedê wekalê min we bê ez bitirsim ji vî welayê. Kerem sele kerem. Yalla ya. Listen. خودی وکاله ترسم ام والله نبر هذا مسألة حموكي خراب والشنو تشري خودي سيدا بابا طيار صنجاري سر خير براو. وي خديش ترازي بالسيدة لا خديش لا. وي خدي خدي عمل تجي دريش بك السيدة دكا برازي بدستي آمي خو سيدة بقرا وينا ببمالي. أزيد بمالي؟ بابا طيار. براو ما ما تمنا من مالي كفو. دكا ولا يا سيدة ما قبلكي خورت تبقيني مالي بخيرات شونا تبلكي مصلابك الجاي بكل ما هي دنيا خرابة. إيه زود بقوتا زود بقوتا. أوش حكي تي خواز. ها سيدة هات كيلو با با ما سيدة با. خوازي لاو والله خوازي بيتم بمالي. صان لاو سكوري برخنابيني وباب الطيار لاو قهما عسرة دقلبي أو جباش برخنابين أسرسن مدفا كوجار موجار كادورك نتمان كيما بشكيني لاو. إيه كيف هاتي سيدة تشد بيش وقتها كاكرم؟ فش هيدي لاو هاي. برد برزقيات سيدة. إيه سيدة چه نابي؟ وچرا باب طيار برتني جم جام ببيني؟ ما كيلو كر يا سيدة. چه دبلاو چه دبچ ما چه نابلاو. ما أنا منا محكا وابري لاو. سيدة أسفين ناكب تمح دريبة تنبريبة چه نابو هو. يا سيدة تبريبة تنبريبة چه نابي أو هو. دشان سيمتا كوري من جيب جا خبا ما وكش ماي چه نابي سيدة چه نابي دستي سيدة بقرا أبو بن مالي بوليس قابو جا خبا ما. چه نابي سيدة يا ابو مرا دوستك من قند هذه تبقى قطعة شاي بجمع فخم وتساخ. چه نابي سيدة فعازلك يا فعازلك خذ اشتراك يدك هم شديد لا لا هيدا لو هيدا خذ اشتراك لو سلام سيدة هو. هدي هدي هدي. شو سيمتا كوري من جابوا نسخة بجا خوا دار لو تكهرا ما زي بدك مرحبا اشترك لوكي. سرچاوا قلقت هنا للسر سوزا خوي. اره والله السر سوزا خونا. إيه باشا مقوبل تشبير كربي. نا نا مش بير نكريه كنجي ميعادي ما هات وی کاری بشتغله. یانا زمانه خود ریجنک چیتر اشتره. كچكو از نشتغلي مباو ياستينما بيراتا ليش بو بي نفساتا وبي ضفراتا اش خودت خوازیم گو افره نجوه چه نبن. تيتر يعني؟ ما زي چكم قلوكي والله استشتكي ناكم اشغيني حتشب وحط رجاء ازيب كماچه دعوتي لدار خيني. سلام بابي خوكا وإن شاء الله جواتينا بنقلوكي بلاد خد يا خوفي مع ديبي. ما أنا حابتروش. Alo. Wey serçavê min. Gelkî bi xêrê. Belez bavê teyar. Xwedê ez îro giham. Hinek karê min hebû min bajêr çû qeda dîro du ez li we dabûm ez îro gihiştime gund erê bi Xwedê. Çi ji ser ku divên pere Xwedê bira ku hê jî hê jî ez nizanim heta hinek hesebatê min hene ez wana jî safî bikim piştre ez ê mezênim. Ser çavê min qurban. Gelek ji ser lazim in. Ê gelkî bi xêrê. Ser çavê min oxir be ji te re ya min. Oxir bê. Tu deqey bend û cem min. Pera keçê Eyşo ji xwe niha hate bîra min. Niha bi vê çûna min re kesî ji va deyndarê min perê min anîn tu ser ji we re? Wê kî pera bîr bavê xwe ya hîn nîvê gundiya perê mûsmê xwe nestandine. Bise bise Eşo bise ez ê bêjim. Belê bi Xwedê bavê te ya îro pîreka Ehmedê Xeco ez li ser tenûrê dîtim û got me ji pêr bi perê xwe standine. Ji kengî ve standine? Ji pêr ve. Ji pêr ve perê xwe standine. Wey Ehmedo Xwedê ji te re nehêlê. Ev sed sozî tu didê min û tu derewa li min dikê. Ê Ehmedo me te ji nava pê min filitê ku da. Me lez hat me te. Tê çi ki bavê te ya? Te cê me ez ê çi bikim? Got ev çavê sor nebînin di heyatê de perê min jî nadin min. Ez ê bi deveyê te ma kê berê xwe bistênim? Ez li bavê teyar im. Teyara hazir e ereba kurê min. Ez hatim. Ehmedo lawo. أحمدو وأحمدو أحمدو باشا Kerem ke bavê te. Hara çimana çima tu egalê xwar nakê û tu şarik navêje nav milê xwe. Weyla û bavê teyar Xwedê bidê te. Gelekî weke Ehmedo li ser hesabê te dixwin û dibixwin. Kuro neeybe ji te re 50 çewal erd tu dixwî û tu nabêjî ez ê perê vî feqîrî bidimî. Ê xemnakê bavê teyar bê naxwe xwe reke înşallah serê heyvê pereyekê te yê hazir bin. Mewlo Ehmedo ev deh serê heyvê derbas dibin û vala ye. Teyar kurê min bide pey min. Kurê tu çi bikê bavê teyar? Ez ê çi bikim Ehmedo gotina qurban û heyran bi we re nameşê. Tê niha mezinê bê ez ê çi bikim Ehmedo. Teyaro bide pêşiya bavê xwe. Haydê! Ê pirê selefê û to nabînê wê li vî jî herin. Kê diçû ciya te perekê min dixwarin qey te bîra vê rojê nedibir Ehmedo. Ehmedo. Dona kuro. Xuda. Were kurê teyaro bigira. Bila ji perekê bavê te bixwin û vexwin. Rabbî bavê te xwedî xwe nahêle Rabbî. Xwedê ji wan nehêle. Rabbî. Xwedê ji wan nehêle wextê ew pereyê min dixwarin. Rabbî bavê te xwedî xwe nahêle Rabbî. Roja nehêle bê Rabbî. Xwedî nerazî bê Rabbî. وإلى دليلي دليلي بجولي وإلى دليلي بجولي بولي مولي وإلى دليلي وإلى جدي مجولي وإلى دليلي مجولي بولي مولي وإلى دليلي مجولة مال عيسى وإلى ما باور نکر ام کندی زریخه خلاص و از نزایم من جيت كل بركت. شباب خانات بتبيني القطة كيف يا وريسك دستكت. إيه عايشة حرمتي خواست تری مالا خودی اون گو از این ناب خورده بود ما قید دنیا خرابو یعنی چه نبی مهو خراب کی. لا والله تبخد قلبي بالحجارة جولي كتير. لطولاني جعلي قريد هاتبو. قلت كشت بينا لدي كجا خبي مشي لحجي. چما ما قياس شلو ما عيشو تمو دايم توفاتو بيقوت نيجي مرة دبيشن ما شلو ما. ما شاء الله عادل استاذ مية. ليش تهاك جها دزل فطنة جها فطنة جي فطنة في بارنا. شو شو دقت عيشو. لا زغتي ده. ورد ورد. أنا كيكا. خير كرو أوكي أنت بدري. ورد. أبدا خير كرو دهنا فيش بتكتيا وهر كرت تكتيا خير بابي تار بابي تار. مسكين من تخالو. مسكين أشكرو حج بطاكن. لا لا خو. يا حج بطاكن. لا خو چيا. كذا ذاتني ينسي. كه. كذا ذاتني ينسي كاني. هاي چما. مسكين من تا كذا تفسر ربحي. شكو زاني كرو. ما نمه فروت بو خالدگاه فعيشو ومن امرأي جم خداني بو. خالو بشش مليون. چه؟ بشش مليون. لا بس لو. والله خالو. تجويدي هاد اللي بير بزار في قد حبو بيتك أنا. لا لا. قرآن خالو. والله هذا تاخذ وبنر. بنر. تنجي خوندا تنجي تنجي عشو. أجيك أجيك. إيه. أبحث أجي حث أجدو أجدو أسي أسي أبتنج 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 أجبنج. الشرف راسته. راسته. بتحاسب سكة؟ بشش مليون. بشش مليون؟ أري. ورد. بابا طيار جبتها بابا طيار كنت عامل بورتوي وعم علي بابا من ابي عيدك بابا طيار كاري كاري ترى اهلك بالك وقت يجيك لا بس كده كاري كنت لسه بس تمزعني اديت لنا خشاكين بس اخذنا خشاكين ركزوا عندي. 6 milyon, 6 milyon, 7 milyon, 6 milyon, 6 milyon, 7 milyon. سبحان الله عيشو متى بيشلو لسروي حرمتي. كرتا مني يا نصيب بالسركت وهو 6 مليون ورقة ويبقى مني. كرتاوي لسروي حرمتي شنو دركت بابي طيا ولا لسروي منك وأثر يا مزاروك منن. يا عيشو لنفع قام جبنينا شبريتا وشبرينا منام راحك. أه؟ أجي ظالم أمر حكم وفرقان جهاب النينا نهاتكو أسس بينا لسروي من جهة يندركت. خبر عيشو بابي طيار دوبر تلكو بريانا نصيب حرام هي تتشلو بري حرام بستينه. ده بس فطنة چیه؟ گلاجه زمان دريجه كاري خنا بخي ماما سرسري ما ده بيجا. السكتي بينا خفرة بس ما تناس ناكو بسيكي تتشلو بابي سرلقي خطك بينا خفرة بابي طيار أنا تشكي بيجا؟ كلام كبيجا. ما يسبي لفجر انتهار بريا خواده. ايه. اجا تتشلو صرف بكي. حاو هازن هابين لقد ما باشر ازي كرتا خصرف كم وزيين. ما ننحكى بين قلتي حكي محل. ايه قلتي بلا سريت الساقبة وبلا كرتا مجيت بري كام متبي حتاش حجيب بقال. شما تتكنيكتي. حطاتش حجي بقال. حطاتش حجي بقالي وإذا ما كرتي درباس بلا ما صرفت كر. ايه ناخد جارت شيا هاي خديت على رحي وسطان دا. جارت كرتي بدمي. ايه. وتسمي أغراء خير بك وأني هروا برامستين. ناولو إذا الصباح خطيبة فرتاتا وفاتو ودرامة تشيلو التين جبونا البرامستين. إيه عبدوري لحيوة يا عيشو جرابي مسألة لجمنا. شنو جنترية؟ حماس إيصال ناج محاجي. إيه تدعات حاجة؟ دلالو خوشكلي من قهدار بكن بين خدي فرا وبين عبدا الطنقة. إيصال نبو صار كدي يا كدي نبو يا كدي ما كفي حاجة جديه خو نافري لعيشو بالطلاع هل بيزا ما حاجة؟ آراس أبا صايفار كلاش قرتيكي قال ناني استعجبون. قرآن أنا غير مطنقة بحمود تشتي من حسين يا باشا وأصوجنا وطيق وخلاص بكم هي أصابني من خدي ما بيا طيار. أزيت ما نباقن ما قي ساغا. أري والله يا ساغا وكرتايا نصير دبيريكا تدب يا ساغا فاتت هاجي هات حياة داتي نبجر حيويرة. كجي عايشو دي سوني تشكناش. ها قرآن بانا أزيت جيك طنق دا زبط كرم. بجاز قربانات جاغا رامس كلمة خرم بري خبدا هيك دراغا. تشكي عايشو. أما تدلالي بكل قربان كرم. نا أزالت جيب بابا دي بيت الحشم بكي. همينا دا تستقنا دي فيا. إجا نكا كي خويا. نكا كي خويا. وهادو دستي خويا دا جور. دلال كرنولا يا عيشو. أري؟ مالي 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 دنجي انت يا عيشو. ده سكران خدش كي بلا بكير. ولا تبين أقلي فلتي. شاخي وبخير. وين بخير ونبهنا والناس خير بيجي. خالو ما حضرت يا خو كان بيجو أمر بين البير يا توري بامر. لا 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 ناس بو خدي تمنجولي ميني بركدي. كوري منشي ما تنابيني بيت شحالي دما. نا لا نا بلا المال بي جبر ما تشونا حكيش تصالا وري. صلاة وري؟ تشبيش بامي طيب؟ إيه ده ديش برازي خورا بيجي جبر كاركي مني عاجل دركت. إيه. إيه ما قبرا جياتا جيب مني صلاوري ما شغل ما يابو. لا والله نغمي وما حيوي. كه؟ ما ما تشتكي قلنا هتريا يا يا شاشي. Yanî tu ne dibe hecê û te ne diberdê? Çi? Berdana çi sêwrekê heram, me qey min ciya te ravandibû. Waweylê waweylê, te ciya kurk jî bûye asê bavê teyar. Wey, tu çi dibêj xaltîkê? Welê min asê bimîne. Deqakê dermanê wî cem min e. Bavê teyar, telaqa bavê. Ya dê ez tirsandim. Ez dibê telaqa bavê, dibê ya dê te ez tirsandim. Telaqa bavê ji hinê rih te de ya. Qurbanê te me. Mezê bê keta min ya Nesîb ji jê nastînê. Dê re keta ya Nesîb jî bide û telaqa ji bavê. Ka bîn ka keta bîn ka. He ecele. Tişta Eyşo. Keta te serê te bixwîn. He ecele. Kurê min jê dika tu jî sê kebra bîne. Kebir ji bo çi? Wilo bi te telaqa bavê. Ê ne balbata me. Ne bi avêtina kevra vê jînê me ji me nayêne berdan. Kevrê vê malbata te bigê ku. Weyla Eşo la Xwedê ji te re nehêle. He ji te kevir. De bigir. Kurê min cê me kevrê te ne pûçik in. De te vê xwe bavêj ya ya heciyê lê ve xwe. De. Ev yek û ev dudo Weyla Eyşo law Xwedê ji te re nehêle. Wela bi min giran e jî lê zor gêzera dirarkê. Kurê min cihê vê sisiya jî. Ez ji dêrê jî mam. Ez ji mizgeftê jî mam. Oy, ay Xwedêyo, ay, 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 oy, oy Xwedêyo, oy Xwedêyo, ah Xwedêyo ma çi dihat Eyşo, ah, ew rewşiya wilo ji nişkê ve hate serê min. Te dît Eyşo ne? Ez neketime heyra tu tiştî, ez ketime heyra wan qapera. Wereqa min da wereqê, wereqa min dîsa da wereqê û dîsa jî wereqa min da wereqê. Ax, heta nîva û qas perê min ew çêbûn. Ax pera, erê wereqa, ax pera, ev wereqa, wereqa, pera, ax pera, Fato, erê Fato kê? Wa li mala bavê te be. Di ber xirîna min nêdeyê û hîn jî bê pere. Ev tenê rast e. Te bi eşîrî heta pîrî. Ax pere, ax pere. Xwezî rojî cilik wek xelkê te li xwe kira û te xwarinik wek însana te bixwara. Te dît te çar serê te. Çima va Fato av nexwarine mal xirabê? Erê erê Fatok. Goşê dikerê dibê qeşmerê roviyek. Ev jî ez im. Ê ne mala min e, tu çi şêr lo. Wala Eyşo tu bi xwe jî zanî ku ez ne şêr mama. Ew qapirê di sondoqê de min nedidane hevdu. Li min xwe zanî ku ez şêr im û ji pişta şêra me jî. Ne tu bî û ne perê te bin. Perê ku xwediyê xwe bigihên mirinê. Erê bavê pere ne her tişt pere ne. Erê carna jê zêr zane lê gelek cara jî zor zane. Bazara te bi xwe betal e Eyşo. Ê te tu ji zorê pê ve malxirabê tişkî dî tu nizanî. Dûra ku ne ji ba perekê bibana me bavê wa hûn didane min. Ê ne hûn vê nabêjin. Erê bavê Teyar erê. Carna pereyekî kor dikin û ser wextê feqîrtiya bavê me bi. Erê Fato. Erê Eyşo. Berî vê nexweşiya min we sed dev girêdan û nivişt we ji min re çêkirin. Ji ber silav li miha ye ne li reha ye. Lê qeda Xwedê bi li dinyayê kevê. Ew qas pirê min nikare min ji nava caran. Êca îro hûn jî diştexilin. Weyla feda Xwedê bi te û peyê te keve. Wala law eger ez vê nexweşiya xwe nemirim jî lê tirsa min e ez ji va gotinê we bimirim.